басында ай десе аузы, күн десе көзі бар жан сая ханшайы. Ал сол жылы шырайлы оңтүстік өлкеде Ергебай ханның әулетінде шекесі торсықтай әбдіқалық атты ханзада дүниеге келіпті. Олар ержетіп арман қуып Алматы шаһарындағы қазақ ұлттық аграрлық университетінде ветеринария факультетінде білім алуға аттанды. Шатында аралап атқан ортамында шатыр.
әнді тастаймыз аңды. Thank you.